Сагъӕстӕ ӕма гъудитӕ историй сӕ бунат кутемӕй иссерунцӕ, уоч фарстатӕбӕл ӕвӕдзи алкӕмӕн дӕр ес ӕхе дзуапп. Фал филологон наукити дохтур, журналист Хъасте Дзантемури фурт Валерий ба практикон ӕгъдауӕй бавдиста, адӕймаги ку бафӕндӕуа ӕ цардвӕндаги хабӕрттӕй федӕни фӕлтӕртӕ фӕххайгин кӕнун, уӕд зин ке нӕй. Пандемийи рӕстӕг ӕ имисуйнӕгтӕ исаразта дессаги аййев киунугӕ Ӕз райгурдтӕн Лескени ӕма лӕвар хъӕртун кӕнуй адӕммӕ. Лӕмбунӕгдӕр киунуги туххӕй ӕма ӕндӕр цӕмӕдесаг хабӕртти туххӕй мин радзурдта нӕ фембӕлди рӕстӕг ӕма уӕ хонун нӕ дзубандимӕ, нӕ равдистмӕ кӕсгутӕ. Валера, от фӕццӕгъунцӕ ӕма мадӕлон ӕвзаг, ӕ фидибӕстӕ ка феронх уа, уомӕн федӕн нӕййес, зӕгъгӕ, е федӕнгун бӕлццон нӕй. Дӕумӕ кӕсгӕ ӕнгъезуй зӕгъун, ечи дзубандитӕ раст ке нцӕ, уой. Дӕ цардмӕ ракӕсгӕй, дӕ гъуддӕгутӕмӕ ракӕсгӕй, дӕ къабӕзтӕ ке уарзис, е дин хъаурӕ дӕттуй идарддӕр цӕунӕн. Уой равдистай мӕнӕ дӕ радон кинуги дӕр. Адӕймаг ӕ бундор ку феронх кӕна, уӕд е адӕймаги ӕрдӕгӕй. Махӕн ба ес ӕвзаг, дигорон ӕвзаг, удта нӕ бӕстӕ. Ма етӕ ба нӕ цӕринцӕ, кӕд ӕгас дуйнемӕ рахъӕртӕн, еунӕг мӕхецӕй нӕ зонун, фал беретӕн гье уотӕ ӕ куст рандӕуй. Гье уӕддӕр мах дигорӕнттӕ ма нӕхе дигорон ӕгъдау кай, е махӕн нӕ сӕрей, нӕ тоги, ма ин ӕндӕр гӕнӕн нӕййес. Кӕддӕр уотӕ бафарстон Гергити Валерикки раги адтӕй уӕртӕ студент ма ку адтӕн Ленинградти, хеуӕццон куд рауадзунцӕ фӕсарӕнтӕмӕ бадзӕгӕ. Ма берети нӕ рауадзунцӕ мӕнӕ, зӕгъӕн, джиуиттӕгти уони кедӕрти рауорамунцӕ, фал мӕн ба алкӕддӕр ӕрветунцӕ. Уӕд еугур мӕнӕ куд устур лӕггутӕ нӕма адтӕй. Е фал Зӕгъгӕ, уотӕ бафарстон, мӕн куд некӕддӕр уорӕдтайтӕ, ма, зӕгъгӕ, сумахӕн кавказӕгтӕн тас нӕй, зӕгъгӕ, вас горы зовут. Ома, ӕнӕ, ӕнӕ уӕ, уӕ фидибӕстӕй, зӕгъгӕ, сумах уӕ цард нӕ лӕдӕретӕ. Ма ечи токкӕй, е еуй рахастан нӕ фиддӕлти фиддӕлтӕй, ма хӕссӕн идарддӕр, ма хумӕтӕг нӕ хӕссӕн. Уотӕ нӕмӕ кӕсуй, цума цидӕр хуарздзийнӕдтӕ бакӕнӕн иннӕ адӕнихаттӕн дӕр, уадзӕ ибӕл уотӕ бафӕрсонцӕ, кӕцӕй ӕй ачи бецъогин бадзӕгӕ. Ма уотӕ ку фӕззӕгъунцӕ, Иристони зӕнхӕй рацудӕй дзӕгӕ. Еу ӕхцӕуӕн ӕй. Ечи гъуди хӕццӕ цӕргӕй, ечи гъуди хӕццӕ размӕ цӕугӕй, мӕнӕ Иристони кадӕ бӕрзонддӕр кӕнон, зӕгъгӕ, ӕвӕдзи кӕстӕр фӕлтӕрмӕ дӕр кӕсис, уони хӕццӕ дӕр косис. Гъо, ма мин ӕхцӕуӕн фӕууй, мах ардӕгки ку рцӕуй ӕригон адӕймаг хеуӕт. Уӕлдай ӕхцӕуӕн мӕ фӕууй. Кӕд мин уотӕ дзоргӕ нӕй, хеуӕттӕрӕй ӕргом зӕгъун, уӕлдай ӕхцӕуӕн мӕ фӕууй. Ма никкидӕр ма ибӕл уой бафтаудзӕнӕн ӕма енур ӕртӕ журналистики факультетти декани хӕдевӕг ку адтӕн, нӕ ечи рӕстӕг лӕмбунӕг ӕркӕсинӕ куд ахур кӕнунцӕ нӕхеуӕнттӕ бацӕгӕнӕ. Ма дессагӕн фондзтӕ ма цуппартӕ еуей темӕй хъӕбӕр дзӕбӕх ахур кодтонцӕ. Сӕ фулдӕр ба хъӕбӕр ӕнӕуагӕбӕл хуарз. Ечи рӕстӕгбӕл нӕ ферхун кӕни? Фӕйбӕл ӕрхун кӕнун. Ӕрхун кӕнун мӕнӕ советон догӕ ку адтӕй. Гьеуӕд адӕймаг адӕймагмӕ цастӕй адӕймаги цӕстӕй. Нуртӕкки ба еуӕй-еу хадутӕ рагъуди кӕнуй адӕймаг, ай адӕймагӕй вещердӕй ес, ку нечибал бӕрӕг есдзӕгӕ. Еуетемӕй мах биччеутӕ ма кизгуттӕ уотӕ дӕр ма фӕгъгъуди кӕнун, ӕвӕдзи мӕнӕ нӕ хуӕнхтӕ хе уотӕ рӕсугъд ка ӕй, етӕ нӕ ӕрдзӕ хе уотӕ гъӕздуг ка ӕй. Хеуонмӕ гӕсгӕ хе уотӕ зундгин ӕнцӕ, нӕ зонун, мӕнӕй зундгиндӕр ӕнцӕ. Енур еума хатт бабӕй Иристонмӕ ссудтӕ, куд зонун, уотӕ дӕ алли суд дӕр динӕй бӕрӕгбони хузӕн, дӕхе уодӕн, нӕ? Дӕ ачи суди хъӕбӕрдӕр цӕбӕл бацийнӕ кодтай Иристони уогӕй? Ну, хъӕбӕрдӕр, хъӕбӕрдӕр алкӕддӕр бацийнӕ кӕнун. Бахатир кӕнтӕ дууӕ сувӕллонемӕн цӕуӕт ес, ма хечи минкъийтӕ ка етӕ ба мин уӕлдай хъаурӕ дӕттунцӕ. Иннердӕгки ба финсун ку райдӕдтон, мӕнӕ еминӕ ку ралӕудтӕй. Уруссагау зӕгъун, ӕндӕр ба ма ку нӕ балӕдӕронцӕ, ӕрмӕстдӕр именно уотӕ фӕдздзӕнцӕ холерӕ, зӕгъгӕ, фал пандемия дӕр хе уотӕ холер. Гьеуӕд дуинсӕй бони ба евдалдтӕн ӕма гъудитӕ кӕнун райдӕдтон арӕбӕн, мӕхецӕн бунат нӕбал ардтон. Финсон, ӕргъуди кӕнун, Иристон дӕр, иннӕ паддзахӕдтӕ дӕр кӕми адтӕн, чи кустон, чи кодтон, уой. Ема адӕн зӕрдӕмӕ бацудӕнцӕ. Ма мин ниффинсонцӕ, идарддӕр ба чи уодзӕй, Ма мӕхемӕ ниттӕн, мӕхе нихсилкъӕ кодтон, мӕнӕ дессаг, мӕнӕй уӕлдайдӕр ма кедӕр гъӕунцӕ. Ема сӕ финсунтӕ байдӕдтон, ма дуинсӕй бони фӕсте ба ку ӕрӕх кодтонцӕ, мӕнӕ ӕндӕмӕ рацотӕ дзӕгӕ, гъо. Уже ахӕстони адӕни хузӕн адтан. Еудта ниффинстон, хе нур ба фӕдтӕн мӕ гъудитӕ дзӕгӕ. Май тагъд-тагъдӕй бӕрӕгӕй кинуги дӕр. Енур 500 хуӕздӕр тъафиши ес, еуӕддӕр ма берӕ цидӕртӕ ма мӕ зӕрдӕ адтӕй зӕгъуйнаг. Ма сӕ ниууагътон тухӕн ма мӕнӕ иминӕ фӕцӕй. Ма мӕ кадӕр ба ма ӕрдзоридӕ зӕгӕ. Идарддӕр ма фенсон гъӕуй ма зон еминӕ фӕцӕй ма зӕгӕ. Ма тӕутӕ бакӕнӕн ма еминӕ идарддӕр рацӕуа, ма зон нӕбал нӕ гъӕуй. Хуцау ку зӕгъа, кӕд ма уӕхӕн хъаурӕ разынна, уӕд ма ӕвӕдзи естдӕр ма финсинӕ тухӕн ма ес. Сӕримагъз адӕймагӕн уомӕй мӕнӕ уотӕ нӕ фӕдзӕгъунцӕ компьютер зӕгъгӕ, кӕмидӕриддӕр дӕр ӕй ниввӕрӕ, ескӕми пусурай бунти дӕр ин гӕлдзӕ кенӕ байвӕртӕ этима Москвй ести университет. Игъауги си нечи ес, ечи еу гъуди ес компьютери сӕри, хе уотӕ адӕймаги магъз дӕр хе уотӕ. Ма лӕгъузӕй уой бӕсти зӕгъӕн ӕргом лӕгъуз. Хуарзӕй дӕр зӕгъӕн хуарз. Ӕнцондӕр мин ӕй хуӕздӕр дзорун. Фал еугур хеуочи сагъӕстӕ ка уонӕй ба сӕ хуӕздӕр чи уизонис рӕстдзийнадӕ. Ӕцӕгдзийнадӕ. Гъо, ӕцӕгдзийнадӕ. Ма кӕд ескӕбӕл ниффинстон мӕнӕ хатӕ фӕцӕй зӕгъгӕ, ка мин хуарз фӕцӕй, ка балӕгъуз фӕцӕй, нӕ, еуей уотӕ зӕгъун, ӕма уомӕ гӕсгӕ нӕма гъаст бакӕнун. Ӕз рацӕргӕ уже адӕймӕгтӕн чи ба кӕсӕн, чи фӕййидтон цардӕй уомӕй хъӕбӕр гъӕздуг дӕн. Фал е ба иннетӕ уӕхӕн рӕдудтӕ ма скӕнонцӕ. Ма сӕ лӕмбунӕг ку бакӕса адӕймаг, уӕд ӕй балӕдӕрдзӕнӕй еугуремӕн дӕр хъӕбӕр арфӕ кӕнун. Ечи адӕн дӕр ма ахур ку кодтон, уӕд ма ӕфхуӕргӕ ка кодта, хеуонӕн дӕр ачи бон хъӕбӕр дзӕбӕхӕй дзорун. Мӕнӕ ачи кинугӕ кӕмӕн лӕвар кӕнис? Дӕ кӕсӕг кай кудтӕмӕ кӕсуй? Енур кинугӕ ку рауадзуй адӕймаг, уӕд ӕй фӕууӕйӕ фӕккӕнуй, на? Фулдӕр, фулдӕр хӕццӕ. Ӕз ӕй рауагътон ма 200, нуртӕккӕ ма 100 ма никкидӕр загътон смакӕн, той туххӕй мин нӕ рафагӕ кодта. Мӕнмӕ уотӕ фӕккастӕй ма 200 зонун адӕймаги, кай бакӕсӕни хеуой. Хеуонӕн ӕй балӕвар кодтон, удта иннӕ паддзахӕдтӕ дӕр кай бакӕси хеуой, ӕндӕр ма ихсай хабар нӕ цудӕй. Ма еу мадзал енур лӕмбунӕг кай, ма ӕ зӕрди кӕмӕн ес нӕуӕгдзийнадӕ базонун, нӕ? Хеуонӕн ӕй балӕвар кодтон. Удта Лескени эдеман библиотека, скъолатӕн дӕр, скъоладзаутӕн, уони хӕццӕ дӕр фембалдтан, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй, уой е ӕй мӕ къӕс, мӕ къӕсӕр, е нӕ фидди хӕдзарӕ, уоми, ма чимин чима чима зӕгъуйнагӕй чи зӕгъуйнагтӕн уой зонис. Фулдӕр не рӕхкурӕ хатиана ӕригон фӕсевӕдмӕ. Уой туххӕн ӕма мах чидӕртӕ байархайдта, чидӕртӕ нин нӕ къохи бафтудӕй, нӕ? Фал уобӕл байархайӕн ма мӕн бунати дӕр, ни бунати дӕр, да, еске бацӕттӕ кӕнун гъӕуй. Ма нур еу-дууӕ анзи агорун еуӕхӕн фӕсевӕд, кӕмӕ фӕккӕсон, цӕмӕй фӕккӕсон, зӕгъгӕ, нӕ мӕнӕ филологон ӕгъдауӕй, журналистикӕ. Иннӕ ба математикӕ, е ба уомӕ фӕккӕсӕд математику. Е уотӕ. Гъӕздуг ка е ба фӕккӕсӕд уӕлӕ Ираф журналмӕ, газет Рӕстдзинадмӕ, ӕндӕрмӕ, кӕд дӕ зӕрдӕ ресуй Иристони зӕнхӕбӕл ма Иристони уотӕ. Гьеуӕд хеуӕхӕн змӕнст нӕ гъӕуй, змӕнст ма сувӕллӕнттӕмӕ хъӕбӕрдӕр дзорун, скъоладзаутӕмӕ. Сумах бон ӕй фулдӕр, мӕнӕй фулдӕр иннетӕй фулдӕр, уой туххӕн ӕма хъӕбӕр устур иссӕй технологон Змӕнсткӕй. Удта ма мӕнӕ дӕу хузӕн хестӕртӕ ма надамонгути хӕццӕ банцондӕр ӕй. Ма гъӕуама уой дӕр лӕдӕронцӕ, ма тундзонцӕ размӕ. Мадта. Енур Иристони уойбӕрцӕ ӕнзтӕ нӕ цӕргӕй ирон адӕни ӕхсӕн алли бонӕвӕджи нӕ фӕууис, цӕмӕй дӕ мадӕлон ӕвзаг еутӕ дзӕбӕх зонай, еутӕ гъӕздугти нуазагӕ. Кутемӕй дин ӕнтӕсуй еутӕ рӕсугъд дзорун мадӕлон ӕвзагбӕл? Ма хӕццӕ дзурдтонцӕ Лескени мӕ мадӕ ма фидӕ. Мӕ хуӕрӕ, ме нсувӕртӕ, ме мбӕлттӕ дигорон машин дигорон. Рӕсагӕй хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй уруссаг ӕвзаг. Ма еу бон ӕргъуди кодтон. Мӕмӕ гӕсгӕ киноги дӕр финсун скъола дӕр ма уотӕ фӕффӕндиуидӕ уруссагау радзорун, зӕгъгӕ, ма бал ходгӕ кодтонцӕ, гъӕла фӕцӕй, зӕгъгӕ. Фал еугурӕй дӕр дигоронау дзурдтон. Размӕ тунджетӕ хейевин ӕй мӕ хуӕздӕр арф. Ема дӕуӕн дӕр дӕ фӕндтӕ, дӕ гъудитӕ дӕ къохи бафтуйӕнтӕ Хуцау ди саразӕд, кенӕ ке фембалдтӕ нӕ хӕццӕ.